väga tore on teie ees olla ja nagu siin sissejuhatuseks siis juba tehti, et noored on hukas, aga seda öeldi minu ema kohta, minu vana ema kohta ja see käib mööda generatsioone ja mina täpselt samamoodi ütlen 15 aastate kohta, et nad on ikka hukas. Aga täna olen siin, et anda 5 soovitust ja enne seda, kui soovituste juurde lähme, räägin natukene endast lähemalt. Töökogemus, nagu näete, ei näe, nüüd näete, on värvikirev. Alustasin täpselt samamoodi nagu iga noor teenindajana, töötasin vahetustega tööl osalise koormusega gümnaasiumi kõrvalt, siis vahetasin Apollo siseselt ettevõtet, läksin kinno, olin seal vahetusvanem ja minu vahetused olid siis kas nädala sees 5-1 öösel või siis nädala vahetusiti 9-9 või 1-1. Ehk siis minu jaoks ei olnud probleem see, et ma öösini töötan, sest et noh, noored ju ikka tahavad pidu panna, aga kell 1 alles pidu algab, ehk siis peale tööd saab ilusti kenasti sinna minna. 2021 oli minu jaoks selline valgustusaasta, kus ma sain katsetada siis Wolti ja Bolti, sain olla jälle teenindaja, sain proovida telemarketingi ja siis maandusin meie ülikooli üliõpilas esinduses, kus ma olen tänaseni, aga lihtsalt teisel positsioonil. Ja olen mitmes erinevas MTÜs juhatuses, üldiselt kannan turundus- ja kommunikatsiooni inimese rolli ja 2022 alustasin siis Tallinna Tehnika Ülikoolis ettevõtlusosakonnas enda karjääri, kus ma olin uus ettevõtluse keskuses projektijuht ja samamoodi nagu eelmine esine rääkis siin juba Aires, siis olen mina ka väga tugevalt Airega kokku puutunud. Ja 2023. aasta alguses hakkasin nillima ma endale kohta ülikooli turundusosakonnas, niimoodi, et mul olid varbad tegelikult juba ukse vahel ja figureerisin meie ülikooli sotsiaalmeedias, aga mõtlesin, et lähen ja lendan peale ja augustis siis oli mul võimalus ülikooli strateegilise turunduse juhi juurde minna ja öelda, et tere, mina olen Margit. Ja mina oskan seda, tulen magistratuuri, olen särav ja ma olen valmis sinu paati hüppama. Ja siis ta küsis mu käest, et aga mis sa täpselt soovid, et tahad sa praktikat või mis siis teemaks nagu on? Ja ma ütlesin, et praktikat, aga kui teil peaks juhuslikult olema töökoht pakkuda, siis ma sellest ära ei ütle. Ja 3 päeva hiljem istusin ma töövestusel ja tegime siis ülikooli sisese osakonna vahetuse ja olen siis tänaseni turundusosakonnas tööl. Ja kaua voolinud kaunikene näete seal viimasena Stargaze disaini, siis lõpuks selle aasta alguses tegin enda OÜ ära. Olen tegelikult ka graafiline disainer, pakun ettevõtetele siis freelancerina kujunduslahendusi ja aitan hallata ka sotsiaalmeediat. Haridus. No, pole nii pikk list, aga ma arvan, et sellel on ka põhjendus. Et 2020, vanal heal korona ajal, kui mina gümnaasiumi lõpetasin, siis kuni 10. klassini ma olin täiesti kindel, et minus saab näitleja. Kuna ma igapäevaselt näitlemisega tegelesin, siis ma olin täiesti kindel, et ma lähen lavakasse, ma lähen võtan kõik need lavad enda alla, pole mitte mingit probleemi. Ja siis 11. klassis juhtus midagi, ma arvasin, minus saab geenitehnoloog. Ja 2020, kui ma sain enda keskhariduse dokumendi kätte, siis ma teadsin TalTech või mitte midagi. Aga mis hetkel see murdepunkt oli, ma ütlen ausalt, et ma ei mäleta. Aga bakalaureuse kraadi ma seal omandasin ja kohe järgnevalt ka siis magistrisse läksin. Aga kõige olulisemad asjad. Soovitused. Eile oli väga aktuaalseks teemaks paindlikkus. Ja minu esimeseks punktiks ongi kohe, et naerutada kontoritooli 8-5. Me lepime oma vahel kokku, et iga valdkond on erinev. Igal ettevõttel on erivajadused, kohati peab olema 8-5, võib-olla peab olema hiljem, võib-olla olema veel varem. See kõik oleneb täiesti ettevõttest. Aga kui eile näidati Pipedrive'i videot, kus öeldi, et noh, et aga teil ei olegi mitte kedagi kontoris. Vara veel. No aga kell on 10, aga vara on veel. Siis ma tegelikult suhestun sellega, sest et kui ma kontorisse lähen ja juhuslikult, kui ma peaksin esmaspäeval 9 seal olema, siis seal on paar töötajat. Aga nii kui kell hakkab lõunasse sattuma, siis ma vaatan, et
kõik on kuskilt välja roomanud, saab jälle kohvinurgas natuke juttu ajada ja siis minna tööd edasi tegema. Ehk siis tegelikult see paindlikkus ei ole ainult see, et me peame neid tunde lugema. Mõnes ettevõttes jah, peab, aga nagu Veriff eile ütles, mille peale ma tahtsin üle saali karjuda, õige on see, et vaata, mis on tema töötulemused, mitte see kaua ta tegelikult tööl istub. Sest et kui mina saan varem enda mingit tööülesanded kätte, siis see ei ole ka minu suhtes, tähendab valmis, siis see ei ole ka minu suhtes aus, kui minu juht annab mulle siis tööülesanded juurde, sellepärast et mina olen suutnud teha enda tööd kiiremini kui minu kaastöötaja. Ja meil on üldse, või noh, kui mina alustasin turundusosakonnas tööd, siis meil ei olnud mingid reegleid kodukontori suhtes. Mina küsisin ise, et kas kodukontorit on võimalik teha ja mulle öeldi, jah on. No okei, selge. Ja esimesed, ma arvan, 2 nädalat ma käisin 8-5, vaatasin. Aga siis ma nägin, et seal ei ole niivõrd palju inimesi ja kõik saavad enda töö tehtud. Ja siis samamoodi ma hakkasingi vaatama, et okei, et peasi, et ma oleks nendel koosolekutel kohal, kus ma pean koha peal olema, kus noh, on minul ka mingi roll midagi öelda, sest et mulle meeldib inimestele silma vaadata, näha, et kas nad saavad aru, mis ma räägin, või on lihtsalt tuli põleb ja kedagi pole kodus. Ja veel üks väga oluline asi, mis eile õhku visati, oli usaldus. Ja täna hommikul, kui ma enda juhiga rääkisin, ma ikkagi mõtlen ausalt, et ma natuke olin, põdesin siia lava peale tulemist, on, ja et ma ei teadnud, et see saal nii suur on. Ja kui ma temaga rääkisin, et mis eile oli siis välja toodud, siis ta ütleski mulle, et jah, aga meil on omavahel usaldus. Et ma ei pea kontrollima, et kas sa teed enda tööülesanded ära või ei tee, sellepärast, et ma näen seda sinu tulemuste pealt. Ehk siis noorele on oluline paindlikkus, aga oleneb ka sellest ettevõttest, kus sa oled ja sellest perioodist. Kui meil on ülikoolis avatud uksed ja mina olen avatud uste turundusjuht, ma ei tule samal ajal sinna ukse taha, kui tuleb gümnasist. Ma olen 7 hommikul esimesena valmis siltidega, nii kuhu me nüüd lähme, millal nad tulevad, kas on kuskil abi vaja. Samamoodi, kui toimub mingi filmimine, siis ma olen detsembris, kui me on vastuvõttukampaaniat filmisime, ma olin 6 hommikul kontoris valmis võtma meie agentuuri, et noh, aga lähme nüüd teeme. Ja ma ütlen ausalt, et vahepeal tegin kerge 20 minutit uinakut, kell oli ikkagi vara, aga sellest suhtes, et ma olin koha peal olemas. Teine soovitus. Märgi ära, et pakud konkurentsivõimelist palka või jätta palgasumma üldse lisamata. Ma pole väga pikalt käinud tööotsingu portaalides, aga selle esitluse nimel siis läksin, vaatasin, panin sisse, töö sobib üliõpilastele, sobib vahetustega, on täiskohaga ja Tallinnas, sest et ma ise olen Tallinnas paikne. Ja esimesed 5 töökuulutust, mis ma lahti võtsin, olid kõik, et pakume motiveerivat töötasu. Mis on motiveeriv töötasu? Mina võin ju noorena sellest täiesti teistmoodi aru saada, kui see ettevõte, kes selle sinna tööpakkumisse kirja paneb. Järgmisena oli kirjas, pakume konkurentsivõimelist palka. Kellega võrreldes turul konkurentsivõimelist? Üldiselt nii palju, kui minul on kogemust olnud, siis ettevõtted, kes kirjutavad, et nad pakuvad konkurentsivõimelist palka, ei paku konkurentsivõimelist palka. Ja üks asi, mis täna ikka veel tabu on, on rahast rääkimine. Mina ütlen ausalt 2021, kui ma siis, minust üldse 2021 oli nii ilus aasta, kõik oli nii odav, kütus oli odav, autoga sai sõita. Sain 800 eurot kuus ja ma elasin vabalt ära, sest ma ei elanud siis ka üksinda, elasin vanematega ja see ei olnud mitte mingi probleem. Aga täna ma enam ei saa seda endale lubada, sellepärast, et aastaid on ka juurde tulnud. Ja meie noored omavahel räägimegi täpselt nii, et noh, et aga palju sa palka saad? No 2000. Okei, okay, ja ma saan 2100. Aga kunagi oli see, et palju sa palka saad? Normaalselt. Aga no ütle summa. Ma ütlen siis, kui sa ütled. Aga see ei ole ju tegelikult võistlus. See on, me käime tööl raha pärast. Paratamatult. Lihtsalt veab. Kui sul on töötaja, kes on hingega asja juures, aga on ka väga palju töötajaid, kes teevad tööd lihtsalt töö pärast. 3. soovitus. Ära anna talle arenguvõimalusi. Ja ma arvan, minu jaoks on see üks kõige olulisemaid,
et kui ma läksingi TalTechi, siis ma teadsin, et seal on võimalus siit, sealt kolmanda koha pealt, ma ei teadnud startup maailmas põhimõtteliselt mitte midagi, ei teadnud teadastest mitte midagi, kirjutasin lõpuks enda lõputöö patentide kohta ja olen üldse palju rohkem valgustatud selles vaatevinklis. Aga täpselt samamoodi on koolitused. Mina märtsis käisin UI, UX-i disainikoolitusel, sest et mind huvitab webidisain. Keegi teine läheb sotsiaalmeediakonverentsile, keegi meist tuleb juhtimiskonverentsile, sest et lõppude lõpuks on see, et kui me arendame enda töötajaid, me arendame ettevõtet ja tänu sellele me suudame luua kliendile rohkem väärtust ja tuua rohkem kasumit. See on ju mõlemale poolele kasulik, nii inimesele, kes soovib areneda, kui ka ettevõttele. Aga see ei pea piirduma koolitustega, see võib ka olla lihtsalt teiste tööülesannete andmine, väljaspool teises keskkonnas töötamine, see kõik annab talle rohkem võimalust, et edasi areneda ja lõpuks võidavad sellest kõik. Neljas soovitus. Tundub võib-olla natuke naljakas, aga ära paku tervishoiu kulusid, aga kasuta tervist. See on, ma ei mõtle nüüd selle all neid klassikalised asju, mis on tööandja ja töötaja poolt kokku lepitud. Ma mõtlen siin seda, et ettevõte näiteks katab haiguslehe kulusid esimesest päevast, on silmatoetus, prillide toetus, on võimalik hambaarstil soodsamalt käia, sest ma ütlen osalt, ma käisin eelmine nädal hambaarsti juures ja kui ma sinna tooli ennast pikali panin, siis ma mõtlesin, et iga kord, kui ta selle puuri kätte võttis või vaatas, et mitu sada eurot see käima tõmbamine nüüd on, on ja. Ja siis, kui lõpuks läksin seda arvet vaatama, siis mul vedas, et mul ei olnud ühtigi auku on ja see ei olnud eriti kallis, aga pärast 19 aastast saamiseks ma ei taha väga hambaarsti juurde minna, sest ma tean, et see on kallis. Aga kui ettevõte aitab seda toetada, siis mul on juba üks põhjus, miks rohkem seal olla. Samamoodi on silmadega, et minul endal küll ei ole prille, aga kui sul töötab ettevõttes inimene, kes ongi 8 tundi näiteks arvuti taga ja ta lähevad prillid katki, aga ise ei saa seda kohe soetada või siis jääbki täpselt see summa puudu ja ta tuleb tööle, tal pole enam prille ja ta ei näe ekraani, ei näe tööd teha, ei saa ettevõtte sealt pealt siis seda kasu, mis ta otsib, töötaja on närvis ja kõik kogu päev on pahasti. Aga kui töötaja teab, et ta saab endale prillid soetada, siis ma ütlen ausalt, et tal tuleb see naeratus natuke kiiremini suu peale. Viies soovitus. Minu isiklik lemmik. Kirjuta töökuulutusse, me oleme siin kui perekond. Kuulasin eile siin erinevaid esitlusi ja ootasin, et millal üks juht ütleb, et me oleme siin kui perekond. Üks kõigi kõik ühe eest. Ja mitte keegi ei olnud. Aga miks te siis tööpakkumistesse neid asju panete? Sest et kui ma mõtlen selle peale, et kes on perekond, minu perekond on minu ema, minu isa, minu õde, minu vend ja siis tulevad lähisugulased. Ja kui mu ema helistab mulle peale viit, ma olen kohustatud telefoni vastu võtma, sellepärast, et vastasel juhul, kui ma ei võta, siis mulle tuleb kurikiri sõnumitesse, et aga milleks sul see siis telefon on, kui sa seda ei vasta, on ja? Aga mõelge nüüd, et kui palju teile teist teie tööandja on pärast teie tööaega helistanud? Kas te tahate öelda, et mitte ühelegi teist ei ole helistanud? Oh, väga hea, ikka tuli siin käsi, on ja. Kas te võtate telefoni vastu? Kas te olete kohustatud telefoni vastu võtma? Aga me ikka seda teeme, on ja. No, ma arvan, et see tegelikult oleneb sellest ka, et milline töökaaslane sulle helistab, et kui sa võtad selle kõne vastu või ei võta. Üldiselt, kui minule minu ülemus helistab, siis ma võtan ka vastu, aga kui ma tean, et keegi teine võib-olla helistab, kuuaegu, siis ma juba vaikselt vaatan homsesse. Ja üleüldiselt noored täna ei helista telefoniga rääkimist ja mulle ei meeldi ka võõraid numbreid vastu võtta ja kuna meil TalTechis on pea 2000 töötajat, siis mul ei ole kõik 2000 kontakti salvestatud. Ehk siis vahepeal tuleb neid võõraid kõnesid, aga ma olen aru saanud, et kui ühe korra helistab ja ma ei võta vastu, siis kui see asi on piisavalt oluline, küll ta helistab teist korda ka. Ja üldiselt ei helistata, siis kirjutatakse meile, see probleem saab nii lahenduse. Aga inimesega on kontaktis nii lihtsam suhelda kui siis meiliteel. Ühesõnaga, jah, ärge kirjutage töökuulutuse, et me oleme siin kui perekond, sest et osad inimesed ei võta
tööd kui teist perekonda, vaid võtavadki seda lihtsalt sellepärast, et palgapäevast palgapäevani ära elada ja et maksta enda üür, enda liising, osta enda lastele uued jalanõud ja siis lõpuks soetada endale need prillid, mis katki läksid. Aga olen siin nüüd rääkinud, 10 minutit on jäänud, et kas siis kõik tudengid mõtlevad niimoodi. Instar teeb iga aasta uuringut tudengite seas, et näha nende tööootusi ja et kuidas siis meie ettevõtteid hindame. Ja eelmine aasta siis osales 2647 tudengit, mina seal sees, oli 16 kooli, 16 eriala ja 267 hinnatavat ettevõtet. Esimesena kohe, et millises vormis tööd sooviksid õpingute ajal teha. Ütlen ära, et 60% vastajatest olid bakalaureuse kraadi omandajad. Ka mina sel hetkel olin küll aga lõpetajana ja sellepärast on ka osalise ajaga kõige suurem protsent, sest lihtsalt baka ajal sa ei saa täiskohaga tööd teha või sa võid teha, aga siis sa ei käi koolis ja sa ei omanda tegelikult seda kraadi omale. Mina kuulun hetkel sinna täiskohaga töö juurde ja ei sooviski õppida, ma arvan, et ei sooviski töötada õpingute ajal, et ma arvan, et tegelikult mitte keegi meist ei tahaks töötada, mingi periood. Aga siis saad aru, et elu läheb veits igavaks, et võiks mingit väljakutset ju ka olla. Aga minu arvates kõige naljakam punkt siin on see, et kõik panid, eriti veel kui vastajatest oli 600 tudengit TalTechist, et nad ei ole nõus vabatahtliku tööd tegema. No meil on 40 tudengiorganisatsiooni. Ja ainult teatud tudengiorganisatsioonide juhatustesse saad mingit tasu, mis on nagu teaduskonna eest ette nähtud. Aga üldiselt sa ikkagi teed vabatahtliku tööd, puhtad sellepärast, et saada sealt mingit kasu, mingit teadmist, et tööandjale rohkem meeldida või siis lihtsalt, et ennast arendada. Meie lemmik, palk. Ja kuulsin, siit tuli oo juba. See on siis eelmise aasta palgasoov ja ma ütlen asut, et mina tähistan ka ennast sinna 27% juurde. Puhutan sellepärast, et mina täna tean, mida mina tööandjale laua peale toon. 18-aastane Margit versus 22-aastat vana Margit ei saa küsida sama palka. Ma ei oleks saanud minna 18-aastaselt Apollasse jalakuukse lahti lüüa 4 kilo või mitte midagi. Mind oleks välja naerdud. Aga täna, kui ma lähengi ettevõtte juurde ja ma reaalselt toon mingid näidised, mida ma annan, siis ei ole ettevõttele üldiselt probleem seda maksta. Küsin, et kui paljudel teist on iPhone? Kas te ostsite selle sellepärast, et see on odav? Kas te ostsite selle sellepärast, et ta pakub just teile mingit lisaväärtust? Minule näiteks pakub, kui ma teen sotsiaalmeediat, ma ei saa sotsiaalmeediat teha Samsungiga, sellepärast, et sinna jäävad need Androidi smailid peale ja siis kõik sotsiaalmeedias näevad, et mina teen sotsiaalmeediat nagu Samsungiga. Et mulle ei meeldi see, et ma ikka pean näitama, et ma olen hea ja ei ole mingit probleemi. Ja vastajate seas oli ka neid, kes töötasid ja ei soovinud siis töökohta vahetada ja nende palgaootus oli ka kõige suurem, kuskil 2300 euro juures. Aga siin ju kohal tooksin ühe hea artikli välja, kus siis Äripäev rääkis EBS-i tudengite ja Student Formula tudengitega ja siis tsitaat, sõprade ees oleks see veits flex ka, et saan 4 kilo. Ma olen nõus, tegelikult on, sa lähed sõbra juurde, ütled, et kuule, tead, mulle siin pangakonto peale kuks 4 kilo, palju sa saad, on ju. Ja täpselt nii vabalt me sellest rahast põhimõtteliselt räägimegi, aga artiklis oli ka välja toodud see, et tudeng on nõus tegema tasuta tööd, kui ta näeb sellel tööl mingit väärtust. Ja samamoodi mina MTÜ-des olengi nõus tasuta tööd tegema, sest et kui ma näen sellel projektil mingit väärtust, siis minu jaoks ei ole see raha oluline. Samamoodi kui ma turundusosakonda läksin, ma ei läinud esimese asjana küsima, aga palju raha saab. Ja ma küsin seda kõige viimasena, sest et ma olin nõus ka seal tasuta tööd tegema. Milliseid soodustusi ootavad tudengid? Palk palgaks on ja sellest me oleme kõik aru saanud, et meda ma raha saada. Aga samamoodi on see pandlik tööaeg. See oleneb siis ettevõttest, et kuidas seda pandliku tööaega pakutakse. Kas ongi mingid kodukontoripäevad, mobiilset liikumist, ei pea olema 8-5. See kõik täielikult oleneb. Ja tervishoiukulude katmine. Lisapuhkuse võimalus ja võimalus töötada kodus. Kusjuures 2 nädalat tagasi
olid meil avatud uksed Kuressaare ja Tartu kolledžis ja ma läksin Kuressaarde, ma tegin 3 päeva siis Kuressaares tööd, samal ajal kui minu päris kontor on peamajas ja ma olin Kuressaares 4 korda efektiivsem kui peamajas. Sellepärast, et seal on rahulik, seal on vaikne, keegi ei tule mu laua taha, et noh, Margit kuule, et aita mul see probleem ära lahendada, vaid ma sain seal rahulikult enda asjad ära teha ja samal ajal olla ka väga iluses koduses kohas. Töökeskkonna eelistused. Siin räägiti ka sellest, et nüüd tuleks ümber ehitada need kõik avatud kontorid on ju, ja meil on ka avatud kontor, aga ma ütlen ausalt, et kui teil on avatud kontor, kõige suurem life hack on ostke endale müra summutavad kõrvaklapid. Mina täna, kui ma olengi, meil on, ma arvan, kuskil 20 inimest seal avatud kontoris, ma panen need kõrvaklapid pähe, pomm võib ka maha tulla, ma ei kuule mitte midagi. Mul on nii hea rahulik. Ja tavaliselt, kui keegi mu selja taha tuleb, et tahab mu käest midagi saada, ma iga kord ehmun, sest et ma olen nii in the zone, et ma saan enda töö tehtud. Küll aga mind häirib see, mis ka välja toodi, et kui meil on hästi palju koosolekuid, siis enamus koosolekud saaksid olla e-mailid. Või siis, kui koosolekute ajal on see 15 kuni 30 minutit pausi, ma ei jõua selle ajaga sinna fookusesse. Ja isegi kui ma jõuan, siis ma pean sealt kohe välja tulema, et minna järgmisele koosolekule. Eks siis avatud kontoril on ka see oma pluss ja miinus ja kodusse võib-olla saad natuke rohkem nagu segada neid kaarte nende koosolekutega. Ja viimaseks tooksin siia ette siis minu vahetu juhi lause. Sa oled meie jackpotike. Olen. Mu perekonna nimi juba ütleb ka niivõrd palju, on ju. Et kui sa tead, mida sa tahad, kui pakka lõpetajana, sul ei pea olema planeeritud järgmised 50 aastat nende elust. Ma ei tea, kes ma 10 aasta pärast olen. Võib-olla siis ma olen läinud geenitehnoloogiat õppima, on ju. Aga täna olen mina turundaja, aga ma ei teadnud seda, kui ma pakkasse tulin. Kuid ma tean seda, mida ma oskan, mida ma suudan ettevõttele pakkuda ja mis ettevõtte sellest kasu saab. Ehk siis leidke enda jackpotike, antke võimalus, olge ausad, see on see, kuidas te täna saate noore enda juurde, sest et tegelikult need asjad, mis ma siin ette tõin, need 5 nippi, need on nüüd täiesti inimlikud soovid. Ei ole, me ei taha midagi utoopilist, ainuke utoopiline asi on võib-olla see palganumber, aga ülejäänud asjad on ju täiesti inimlikud, me oleme täpselt samamoodi inimesed, aga ma arvan, et selle vanema generatsiooni ja uuema generatsiooni vahe on see, et me oleme avatud, me räägime asjadest ausalt ja kui meid miski häirib, siis me ütleme seda. Ehk siis minu poolt edu talentide värvamisel. Ta-da-da-da-da. Aitäh! Mis see flex tähendab? Uhkustama. See on siuke, noh, ma mõtlesin, ma kasutan äkki veel esituses sellised asju nagu jäppimine ja slay ja mic drop ja sellised asjad, aga siis ma mõtlesin, et ma olen natuke võib-olla akadeemilisem. Ma julgen toimetuses seda küsida, ma küsin siin ära. Okei. Sa ei ossi praegu tööd, ma saan aru. Sul on töökoht olemas, sa teed servast, oled OÜ loond, tegeled sellega, aga siiski, kas keegi tahaks teda palgata? Näed. Hoolimata sellest, et sinu palgasoov on... 2000 kuni 2500. Sa räägid nüüd brutopalgast. See on netopalk. Ah, noored räägivad nüüd netopalk. See on hea tähele. Okei. Ma olen lihtsalt aus. Jah, no jah. Paar aastakümmet on räägitud brutost, nüüd tuleb tagasi netto. Jaa, ei, kui ma seda... Ikka arusaadav. Esitust kokku panin, siis ma käisin 3 korda kontrollimas, et kas seal on kirjas netto või brutto. Iga kord vaatas mulle vastu netto. Okei. Aga kui keegi ei jõua sulle nii palju maksta netos, mis on need teised tingimused, mille järgi sa oma tööandjat valid? Arengu võimalus. Et ma ütlen, et minu jaoks esimene asja ei ole see palk. Minu jaoks on see, et kas see, mida ma hakkan ettevõttes tegema, on reaalselt
oluline, kas seda väärtustatakse, lisaks sellele, milline on see kollektiiv, kas me käime koos motivatsiooni mingitel üritustel, on meil mingid väljasõite, et see raha ei ole tegelikult see esimene asi, kuigi noh, võib-olla ka esitusest jäi see väljast, et rahast ma kõige rohkem rääkisin, aga minu jaoks enam ei ole, sest et mul on enda OÜ ka ja ma freelancerina saan sealt ka endale raha täpselt samamoodi teenida ja siis näha neid kulusid, mis tegelikult tööandjal on, kus endale palka hakkad maksma. Et kogu see väärtuspakett, mis sealt kaasa tuleb, sporditoetused, tervisetoetused, mis need kõik on, et need mängivad väga suurt rolli. Mm-hmm. Ma saan aru, et sina nii pea enda OÜ juurde palgalist inimest ei palka või töötajat ei palka? Ei, minust lihtsalt ei ole. Mul ei ole ühtegi nii head inimest, keda palgata. Okei. Okay. Siis siin keegi ilmselt plus 30, 35 pluss ikkagi ütleb, et no, mina olin ka noor olnud ja mul olid ka suured muuhulgas ka palgaootused ja siiski no, need ei täitunud, et kuidas seda reaalset elu noortele ikkagi tutustada. No, mõte on selles, et noored ei pruugi saada seda palka, mida nad tahavad. Kuidas see mis siis juhtub? See on see, et kuskilt peab alustama. Nagu, ma ei saagi minna esimese asjana ettevõtte juurde ja paluda seda raha. See on see vastutus, see, mis sa sealt pida saad. Ma arvan, see on tegelikult kõige olulisem. Ja sellele eelmisele küsimusele juurde tagasi tulles, et kuna minust nagu ei ole nii head inimest, ma lihtsalt ei usalda graafilise disainiga väga kedagi. Et minu arvates minu silm on kuningas, võrdu kui klient tahab mingid asju muuta, aga nii palju, kui ma olen koos inimestega töötanud, siis minu töö on ikka kõige parem. Aga jah, et see väärtus, mis ettevõte annab ja see, mis sa reaalselt sealt õppida saad, see on see, mis võib-olla järgmisel astmel annab sulle selle summa juurde, mida sa tahaksid saada ettevõtjalt. Okei. Siis on see tööaeg ka, et 8-5 pigem ei, või 9-5 siis ütleme, aga juht peab töötama 9-5. Kuidas sa seda nagu või... Ei pea. Ei pea. Ei. Aha. See on täpselt samamoodi, käsi peseb kätte, et kui ma tean seda... Kontorisse tulles ma ju näen, kes on kontoris. Kas minu juhid on ka seal või ei ole? Kui minu juht täpselt samamoodi õpib magistratuuris, lõpetab magistrikraadi, siis teda ei olegi koolis. Aga kui ma saan temale kirjutada, et kuule, et mul on siin, noh, see lähetus oleks vaja ära kinnitada, et can you do it? Siis ta on mingi, yeah, no problem, vaata. Paneb selle linnukese ära ja ma saan ta kätte. Et... See oleneb nii valdkonnast, mis eile välja tuli, et kui mina näen turundusvaldkonnast täna, kus mina töötan, et ma ei pea olema 8-5 ja mu juhti pea ka olema 8-5, aga me teinekord teeme ka kell 12 öösel tööd ja saadame meile, siis see ongi nii suhteline ja me ei saa vaadata neid asju nii must ja valgelt, kui võib-olla siin on nagu seda välja näidatud. Täpselt samamoodi on see palgateema, et see ei ole lihtsalt nii must ja valge, aga see on... See on see, mis sa sealt uuringutest nagu välja nopid ja mida need tudengid nagu soovivad. Keegi küsib, et aga sa paindlikkus küll, aga sa ise ütled, et sa ei taha tegelikult töökõnesid pärast kella 5-6 vastu väga võtta. Ma ütlen, kes oleneb, kes helistab. Ma olen aus, ma olen lihtsalt kõigest, ma olen inimene, ma olen aus, oleneb, kes helistab. Et tegelikult on see, et ma üldiselt ikkagi, need inimesed, kes mulle konstantselt helistavad, kelle kontaktid on mul ära salvestatud, nende kõnesid ma võtan peale tööpäeva aega ka vastu. Aga kui mul on võõras number, siis neid skämmereid on täna nii palju ja ma olen ka noor, ma ei saa aru, kas mind ränk prängitakse või mitte. Mul on ka sellega probleem. Noored ei kasuta telefoni enam ju rääkimiseks, eks ole, te kasutate muuks ajaks. Ja, sotsiaalmeedia on see, mis on ülevõttud ja tekstimine ja kõik asjad, aga kui sul on ikkagi oluline asi, siis helista. Okei, okay. Ja siis ikkagi keegi vana inimene veel korra proovib. Üks rektor kunagi ütles, et enne targaks, siis rikkaks. Ja, vaat minu isa ütleb ka ikka veel, et töötada jõuvad sa terve elu praegu õpi. Aga kui ma praegu ainult õpin ja siis tahan töömaastikule minna, siis see ettevõte ütleb mulle, tutkid sa ei saa tulla, sul pole mitte mingit praktikat. Eks siis, no... Margit Täht.